Cek satu cek. Cek cek.
Urian itu hata, dapat ada marwata, terbuka ma parminggota di bekas marogoton, song lima tong, namang ikuti parmingguan di bekas tabi. Dulu mertangiang nahom marita. Sapuji matuhata, mari le mata siapu kuede, onom raspitu ayat sada 22. Mar hite gowar ide bata ama, dohot gowar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni tol di porbadia, na tumo palangit dohot anoon. Amin. Lungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tongani hitaon. Jadi huida hami ma hatangapon na, songon hatangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asi ni roha dohot hatutuon. Haleluya. Martang yang maisa. Ale ya manami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Betlehem. Saya pinuji maguarmu na badiai ala naong ditikir ho hami bangsom. Ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhati uron. Jala di padomu hodo hami na holak kian siakko. Gabe saur musai dohot ho. Gok halalas ni rohado hami alani. Sejaloma
hamlateo ni rohanami, naong kinopotmu, marhite-hite anakmi. Amin. Tangion hamuma patik nilipata di minggu tasadarion. Ima nata surat sian konvensi Bindusada bagian B2. Konvensi Bindusada bagian B2. Debata anak. Debata ama ima Yesus Kristus. Papataran ni debata amana mangaramani dirina gabi jolma na tinubuon ni si Maria. Na gabi-gabian siya tolli porbadia ardorak suabubuan. Ibana do Tuhan na makokop dohot paluaho jolma manusia. Dia to ibana do pastorion nia jolmaon do nasabangso di sudetiki. Jala haposan situtudo ibana saat di saleleng ni lelengnya. Di balua do jolma manusia sian gongkoman ni sibolis. Sian perhatobanan ni dosa. Doho sian hamagoan. Nang hamatian na tumao na bernit. Pola mate di hau pinor silang. Ibana do hagogok ni pelian. Perdengkana tu debata siala dosa ni hatol maun. Na tuat do ibana tu banua toru. Ilung ditanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Nama naik tu surgo, lahud dul tu samun ni dia baca Jahoba, amanai. Marhite ido, ipati boleh baca ibadah. Jala di baca hong warna na sumurung sian nasa goar. Asa soba tu goar ni Yesus, nasa ulu di tot na di banua gijangi, do na di tano, nang diturun di tano. Sian ido ibana mangodlihon, nasa na porsea, uhut manggonggo misaluhut. Pai mamulak sogot tutanoon, makuhumi na mangulu do na mate. Asa na suara marhato poton. Yesus Kristus do Tuhan, bayan hasangapon ni dia bata ama. Marhite podaon, tau dolodo nasiyatahi ni dia bata, situlusada, do harorona nagabi dolma. Hot do ibana dia bata, di bagasan hadol maulna. Jala di patibo debata dirina, dina mula ibana tu debata amanai. Luksikop ulaon haluaoni di patupai ibana. Nauk sia mula ni mulana do tahina sun badiain. Akup ni tahodol do nahut Yesus makuhumi nasa hajahaton. Pai maro uju di porsibion. Tahodol do naholan sahari Yesus sarsilang makokop jolmai. Alani tertulak do puda nama dok. Adong haluau na asing sian nau pinatupan Yesus. Na adong dalan na asing matapotol di bata asing sian Yesus. Nama dok holan panurirang sabing do Yesus. Nama ngodolhon holan hadibataon manang holan hadol mau ni Yesus. Na adong haluau na asing sian nau pinatupan ni Yesus. Na adong dalan na asing madapotol di bata asing siya Yesus. Na madok holan panuri ng sabing do Yesus. Na mangodolon holan hadibataon manakolan hadol mau ni Yesus.
Songoni nak puda nama dok. Bui ulaon na denggan pinatupani tolma manupahi tu haluonna. Laos tatulak do pangajarion nama dok. Na pinasilakod do mangudai Yesus Kristus di ulaon parpadanan nabadia. Ima sahatna atong rak mangidogugu mahita tu mata debata lau mangulau patik nai martang yang mahita. Ali tuan debata sai mangulau na hompar tu patik mi. Amin. Tapaulu bemar wata dia depan dia bata tato poti madu satta matang yang mahita. Ale Tuhan dia bata amanami na di balua ginjang. Kodo na patupahon hasisiani dosa dihami halak na dangolon. Mar hite anak holongan roham. Saya sima roham dihami akan amang sakko dosa nami. Saya sahabi ma di bagasa rohanami hasiani dosa nami. Leon matuhami tolim na bariai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapos yaon lau mangkotapon asa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuko. Gabi pelean na mangulu jalan abadia marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tu hasiani dosa. Songondo hasani Tuhan Jehovah. Nunga dia sayho au marhite sian akadosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hata hatonmu. Au tutu au sendiri manesei akka pangalausian alani hadirokku. Jeladang be hupa ingot-ingot akadosam. Hasangapon mali debata na digijam. Amin. Tapi gimana hatani debata
Nagabe epistel di minggu tasadarion, ima sian Yesaya 52, ayat itu 1 ayat 10. Yesaya 52, ayat itu 1 ayat 10. Tajahama mar soring-soring. Lehet nai di atas ni akka dulu, akapat parbadi tanauli. Napatu begehon ada meon. Nama maritahon barita nauli. Napatu begehon hatuaon. Nama dok tusion. Lepatamdo bangkit raja. Suara ni jolma para malhut. Aka dipangi arbe suara narap marolopolop. Ay adok bohi ibe di idana sida. Molo mulak Jahoba tusion. Pangiar ma suara muna rap marolopolo mahamu. Ale akka pasi-pasi ni Jerusalem. Ainunga marpangulai rohani Jahoba mida bangsona. Nunga di palua Jerusalem. 10. Nunga pola di patol Jahoba tangan nana badiai di adopan ni saluhut bangso parbegu. Jadi saluhut ujung di tanoon marnida hatuaon ni debatata. Ima saatna martua do akan atau mangihon hatani debata jalan na peopsa. Amin. Tidakko maha porsiaotai, songon nani hina tidakko ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahitam andok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pergugu na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba, na sasadai. Iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siat tol di porbadia adorak soa bubuan. Ido tu hatta na tumau na bernit. Di panguman ni silatus. Na mate terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tuat tu banua toru dung ni tanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hundul tu siamun ni di bata Jahoba. Amanai pargu na suatu dosani. Di sima ibana pai mula-mula sogo tu tanoon, makumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea, litor di porbadia. Jaladok sada huria na badia. Huria topan di halak Kristen akan na badia. Do dia sani dosa. Do dia tain na mandok. Mulak mangulu sogo daging ni halak naong mate. Do dia nguluan na sora sudah. Amin.
Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Pesta Natal Padua Halion 26 Desember 2020 sada. Topik Minggu, gabe daging ma hatai. Firman itu telah menjadi manusia. Kosong sada. Rapot Huria tahun 2020 sada. Rapot Huria tahun 2020 sada naing dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 26 Desember 2020 sada pukul 10 sada 30 wib dung sidung permingguan pukul 10 wib tatang yakon ma asa merdalan do denggan rapoti 02 buku acara tahun baru keluarga. Buku acara perpunguan Budari ujung tahun di Bagasta sada Januari 2022 pukul 00 wib marhiteon mapi pinabotohon sude ruas ni Huriatta buku acara perpunguan Budari ujung tahun nang dibagihon di hari Minggu 26 Desember 2020 sada dohok di hari Jumat 30 sada Desember 2020 sada. Dimohon mengambil satu buku per keluarga dan diperbanyak sesuai kebutuhan. 03 Ulaon Nabadia di Patupa di Bagastabe. Tuhita nasoboi dohot di Ulaon Nabadia di tanggal 25 Desember 2020 sada tarlumubima tu akaruas namar sahid dohot lansia. Di Patupa Huriatta do marulaon nabadia diakka Bagastabe. Ulaon nabadiaon di Patupa di tanggal 26 sahat 30 Desember 2020 sada. Asa di Pabuama tu akka situa wilayah nabe. 04 Paddidion Nabadia. Huria Patupahon Paddidion Nabadia tu akka yanakon ni Huriatta di hari Minggu tanggal 2 Januari 2022 di Parmingguon pukul 10 wib. Perguruan dohop pendaftaran di hari Kamis tanggal 30 Desember 2020 sada pukul 10 pitu wib Botari. Pinangido tuna toras nidat nanak sididion asa mabuan surat pengantar sian situa wilayah dohot mabuan fotokopi akte nikah dohot fotokopi akte lahir. 05 Ibadah malam tahun baru. Ibadah malam tahun baru di Patupa 2 hari ima di hari Jumat 31 Desember 2020 sada. Naparjolo ibadah pukul 10 wib bahasa Indonesia. Napaduahon ibadah pukul 10 sia wib bahasa Batak. Link live streaming taidama di warta jemaat naungadong di Hita. B. Ibadah tahun baru di Patupa di hari Sabtu sada Januari 2022 masuk pukul 10 wib. 06 Siasat Gereja di hari Minggu sadarion 26 Desember 2020 sada hona ruhut parmahanion do pamisangiot do ima radot Kristian Hasian Purba alamat Jalan Gang Alwi RT 004 RW 001 Tanjung Barat wilayah 2 Alamar Bagas di Huria Naso Sapoda Dohot Huria HKBP. 07 Ruas nama ulang tahun kelahiran Dohot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado di Huriatta HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni Huriatta. Goar-goar ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai siap tanggal 26 Desember 2020 sada sahat tu tanggal sada Januari 2022
boi mata jaha di warta jema nadong dihita. Hata ni debata nama ulang tahun, ima, kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Mazmur 20 ayat 6. Titing naso jinahaon dohot parhepengon di huriatta, boi mata jaha di titing naung di parade huriatta. Songoni ma titing dihita di bagasan samingguon. Mari deh meta saglut papungol pelian. Soul.
mama iba raja. Martagya kita dame na sumurung siya salhut na roha imana maramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat na hari Natal ma dihita salhutna damang do dainang nang songoni akadongan sahaporsiao di bagasan Yesus Kristus. Dia pala tikion ima mingguta di minggu pesta paduahon parniotan hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Dia pala tikon di palas do pehita marsor di tonga-tonga ni uriata lahu makaloson di hari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus. Alani hata ni Tuhata na manungguli hita dohok manukoli hita dilasni rohata. Dia pala tikion imanata surat sian berita nauli na sinuraton ni si Yohanes bidusada ayat 14 rodi ayat 10 sonoma didok disi tapayu tihut ma di bagasan rohata. Gabi daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mah hasangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dakos si Yohanes do ibana ainin nama odo ibana nahudoki naro siap pudiku jumolo do ibana adong asa au ai parjolo yaddo ibana ai sian hamuranna do salhut hita majalo ima asini roha naso marna motok ai marite sian si Musa do dileon anggo patiki alai inohol ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasitongan. Dangdung adong namarnida dewata anak na sesadai na diapuan ni amai ibana do mamarita hosa ido sahana. Dia damang do dainang nang songoni dongan sahaporsiao di bagasan Kristus. Didok akan adeba manang mungkin ra songon nasomal yang go masyarakat tarlubo bima masyarakat Indonesia ima masyarakat masyarakat namalolo jala nargir-gir nasipata olo marbasa basi. Tarlubobi dihita pe olo do sipata hita te halak kita halak batak. Se olo do hita gir-gir di ngulut tahun marbasa basi. Ido teh hamang do tamina. Ido. Gabe sipata na marbasa basion hita masyarakat gabe hira membudaya pangalahui di tonga-tonga ni nguluta. Isarana molo taingot jala molo hado tatoton di televisi ate. Adong sada iklan nama dok disi. Idokon bukan basa basi. Matariot tu siar dia teh. Bukan basa basi nate. Sitong manang so sitong tepat atau tidak tepat padohanon damang dok dainang bahita dok nama meri disi. Kita do nama ngalusi, asitong dui manang daun, tepat doi manang daun. Alai tai dah majolo. So dia do bentuk contoh ni nama berbahasa-bahasa rupanya te di pasaran, di tonga-tonga ni ngoluta sigado pari. Jelah don mungkin ra masa taulon di tonga-tonga ni ngoluta damang do denang.
Misalnya molotopet lewat dongata sia joloni jabuta mata dokon pasti do pitor ta dokon do damang do deinang tarlubuwi matua ka ina nami te pitor tabu do berengon molotua ka ina ida ai dang meradi hamu ninna rupani pasti do tahe amang do taminang lae adang meradi hamu tulang adang meradi hamu itu jabu jo hamu anak pitor tu dia hamu ai sopol tak kope bulan dina sampai soni dokon ade sopol tak kope bulan itu jabu do hamu ninna museng songon napatamahon itu tahe songon napatamahon museng itu jabu jo hamu tulang itu jabu jo hamu ide songon napatamahon hapeng sasitong na damang daud dinang ulo do hita basa basi au sugari rupani amang do tamunang serius ima tetangga tahun nama mulus ya jabuton ulo singgah di jabuta ulo do hita merasa tahe hapeng apalagi gitu doi pitor serius do ina tahun seperti itu serius dan lain tahun hapeng gudang naik ke hijau kan atau malu dedi museng ninna di bagas rohana ulo do kita kas sokoni damang do dawina ulo do atas songo sada cerita museng ya do damang do dinang sada ina sata bijo akaina teh ala na tabu do molo tu padu soson nakaina teh ya do sada ina ala ni jutni rohana mamer akayana konda aholan na berbeda ya kayana konai ni suruh tu sanda gudangan si delian dah. Tunggu dulu, lagi asik ina, enak kan? Itu rojo gulamo itu rojo sirani nak. Payah tu mah lagi-lagi main game ini lagi asik ini, nanti gak bisa diulangi nak. Ya do tahe hamang hamu ina nami nang hita amak teh. Aladang dos rohania kedana sipata ulo do rupaninya teh. Pitar tedokon amang do taminang pitar dadokon si takko mau amang pahorasina ala nijuk di rohata buat tonau sabuan nina asa bulus asa sona kalakon nina itu tahe ulo rita HP ngamang do tamunang nina madokon HP dia mukadongan di bagas Kristus nakini dokon ala ni songoni HP hola makuling longgur tapu mama kuling longgur amai didok ni amaon manang inatong didok gege itu do Tuhan datuhi Tuhan ada petos serius do Tuhan ina ulo tahe ita songoni ilo serius ko Tuhan ai gitu di dangau ya na memang ala ni jutru aku no mamer kada dolong subuh sirron holod da ko lodosna holon na berbedai HP na kebetulan do damang do dainang pas songo suata sonarion songo neng hulum pitoro longguri HP pitor do ibana mah serius ko tulang ana ge do ada glo buseng damang do dainang Roma misalna ima martamu do ngata terlubo bidak kamu ina nami martamu ma dongamuna inang manang amang tuj bagas di jamuna nunga tung macai liling nasida di namar nonangon kita namar nonang siap pagi satu nang botari nunga pasadarian next sudah nunga sudah di hatai na siap portibion na di portibion sian satu jen mama mau ngau siap menogo satu dawu na ahade satu neng botari artinya sudah di portibion nihatai lau bulak madongatai mata dokon olo do sipata ditiki neng bulak dongatai di dok kita mak tahe tibunai pitor mulak ko ida so tak gubi bulan mitok dopi mata niari manang di dok museng sonon enang jolo apa lamangak kita mang nang jolo apa lama kamu kita inang asa mulak kamu HP
Damang dok dainang di bagas rohana nian adi gedung mula idahon. Aku nang negulaku. Adi gedung mula amang. Mulai sajam sian sajam di parjupangan dot idai nunga di dok di bagas rohana adi gedung mula idahon ate. Alai dung di dok dongan nai mandokon mula majawau eda mula majawau lai. Nakin varialu si tibunai ho eda tibunai ho lai jolomangan johita ninna rupani HP nunga persarin nasida HP suado mangalopa puado dohonon de makatai lo sederian mama mangalopa song alai basa-basi me alani dia muka dong aku di bagasan Kristus nangpe di tonga-tonga di gulut tau sian telepon hita alat komunikasi tai hempot tai pe jojot de hita berbahasa basi itu jojot de hita berbahasa basi amang do tamu nang sian hempot tai alat komunikasi tai olah do si patah hita mar telepon ana sibuk dah mulai dah nina hita rupani di teleponia dia dungi dia luisi mamuseng dak pola lah dak pola sibuk ina HP pas manuci tolu weber ina tai pas manuci tolu weber buasa akidu lakon HP dinarodo teleponi ubay na so imana manuci na tober alai holan namar basa-basi mana do dedai di dok musing ma do hamu ada pola ida HP nunga marsabu-sabu do hono sudia ka bajuda saat tu si majujug na pe nunga marsabu-sabu di dok museng ma museng di telepon nai adang marepot yau tahe dah di lesu eda nomu museng taong eda apa yang nunga jelas-jelas na lagi sibuk ina tai manuci akasongoni ma amang do tamuinang na marguar di dokon basa-basi isarana mamuseng katanya isarana mamuseng nunga di boto tetangga naon na ikon ganup manugut amat taon ikon lau tukator alai tiap manugut sukunun na doi didokot na tukator do lain saya tiap manugut kan basa-basi doi amang do tamina mula mamuseng botar nai siak kator didok museng tiap na mulak na baru mulak go lain karena basa-basi do amang do tamina. Itulah basa-basi amang dota minang. Basa-basi itu memaniskan suasana. Melalui mulut kita ini akan mengucapkan perkataan yang walaupun hati bermaksud lain. Lapatanna amang dota minang perkataan tidak sama dengan perbuatan. Pernyataan tidak sesuai dengan kenyataan. Itulah budaya basa-basi. Molo istilah nuaeng, apalagi akan apa oso sonarion, nang holan na oso, akai na pe akai hita pe ama, istilah sonarion, didok mau naha, prank, itu tahe, memreng ini. Oma istilah sonarion, kita sering di prank halak, jala hita pe sering memreng halak, saya tak pikir do na toho, HP negait na do. Damang dodai nang donga sah porsiaon di bagasan Kristus molohita jolma olu marbasa-basi dohot dongata jolma sonari isukum majotu hita ulu du hita tahe marbasa-basi dohot debata manang ulu du debata marbasa-basi tu hita ulu du hita marbasa-basi dohot debata manang debata hea berbasa-basi damang dok dehinak dak kya debata dak song kita jolma Tuhan tidak pernah seperti kita yang selalu hidup kita ini penuh dengan basa-basi Allah yang go debata serius doi mana dak kya tua taim berbasa-basi molo sopi tortajalo pe amang akana tapangidoi di bagasan tang nyakta tutuhani rupani Dangna sedang berbasa-basi di bata.
Isarana di bagai setanyakta Tuhan di bagai sepasai tau leo bahamalu tu au dak pitor di leo dak na berbahasa-bahasa Tuhan ni tau dak ngastok pitor di tongos tau molo di dok tu hatta itu hita marite hita hata nama dok tu hita romahamu tuau hamu akan naluja jalana sorat odang basa-basi amang dota minang. Dia mengatakan datanglah kepadaku yang susah dan yang sedih, yang letih. Akan naluja, akan nasoat. Dan namar basa-basi duhani mandok soni. Atik buha amang dota minang. Molo diok tu hatai. Ra atik buha. Hita dong na seuluro. Hita dong na seuluro. So tung tadok rupani hatani Tuhani basa-basi do Tuhani anak toho moloro abi akan naluja do akan nasorat anak tohoi ahita do col mana ulu romah mamang do taminang na abeng na basa-basi do anggo tu hata daw molo joko nakin Roma tuau hamu akan naluja jalan nasorat jala molo didok tu hataipe didok sono sai dongan aku do hamu rasa roh ajal di hasiang nin narupani dang nin nabe memang ido di dok kata di mata dang basa-basi damang dot daina alayaha iya dan amin doi amang dot taminang dang basa-basi molo diok tu hatai dang aidang tarulah hamu agiah anggo somaringat do tau daktarulah hita agia molo somaringan ibana tu hita dang hola basa-basa dang holan hatai lapatan na amang dota minang akka lapatan akka dang dohot akka damang nata surat dibirtai sudah doi kenyataan semua perkataan Allah yang dikatakan demikian kepada kita itu adalah semua adalah kenyataan bukan seperti kita manis di bibir beda di hati. Kalau kita sokon hata di dok nanti lamot-lamot hata ni itu teh lamot-lamot hata di jolma risi-risi hata ni lamot-lamot hata ni si bego itu teh risi-risi hata di jolma alani damang dok teh nang jela odo omma na tahalason di pesta Natal na padua holon sudah baga-baga di debata Nabi na bagah-bagahan na marite akapaluirang di pada Nairobi tarihot tu akap Mesias tarihot tu si balua nunga nyata tarida idoi marite hite dirina ima Jesus naro tu protibiot ima naung gabe dagingi ima hata ni debata naung gabe dagingi omma na gabe lasni rohata dia balatikot ido na didok na gabe daging mahatai jala maringar di tonga-tonga nih hita. Ini bukan basa-basi. Ini adalah kenyataan amang dota minang. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita dan kita telah melihat kemuliaannya. Firman Allah yang abstrak telah menjadi sosok tubuh yang konkret. Itulah sebabnya yang terjadi pada kelahiran Yesus. Nah abstraknya doa tadi debata alai nunga nyata gabe daging. Inilah yang kita suka, inilah yang kita lasiroata. Ainunga tubuh hapeng debatai Imam Mahite sorma. Alani damang dot taminang di bagas Kristus. Didok hata itu hata maringan di tonga-tonga hitaodo Yesus na tubuh dia diam di antara kita. Ini bukan basa-basi, ini bukan basa-basi, tetapi sungguh-sungguh kenyataan jala unang tak alami iman jala unang nunggak tak alami itu sudah kita alami di tengah-tengah kehidupan kita, terlebih kita kepada kita orang-orang yang percaya. Molo di ibana nakit bahwa ibana nunga maringat di tonga-tonga ini hita marite-hite Yesus dalam tubuh.
Itu adalah kenyataan. Di minggu nasalpu pe, di jamita dakka minggu-minggu nasalpu pe damang dok dena. Nunga dipaingot kita. Dipaingot duduk kita. Immanuel, Allah yang transenden, yang jauh melebihi akal kita manusia, tapi sungguh-sungguh Immanuel, immanen, dekat bahkan di hati kita, di ngulutta. Immanuel do ibada. Artinya dia immanen, dia telah berada di dalam diri kita. Dia berada di dalam kita dan kita di dalam dia. Dekat bahkan di hati kita di ngultu. Idora damang do dainang didok songon almarhum presidenta ima Bapak Gus Durate. Anggo Tuhan yala Kristen. Apalah jonok kiedo. Apalah jonok kiedo di rohana do Tuhan nai. Di rohani Tuhan di rohani halak Kristen itu Tuhan nai. Hape ya hita inna Bapak Gustunol. Nah tapi hita marmik. Nah tapi hita marpake toa. Tongdo dang dipehi. Ido padohan ni Bapak Gusto. Hamu amang dot taminang di bagasan Kristus. Akadongan sapo siaw di bagasan Kristus. Na parpudi nang sidohonon na tuita. Molo nunga didongani Tuhan hita dia kaari na saltu. Jala didongani hita satu tekion. Sada kenyataan, keyakinan. Jala hal na pasti don damang dot denang. Ala donganan na do hita tuaka ari namang yut museng. Ini pasti. Karena kapan kenakan wasai dokon alana hapai nunga gabi dagi. Firman itu telah menjadi berada di dalam diri kita. Om naik sidohono natu hita lamang dot taminang. Keyakinannya pasti duih di tonga-tonga di nguluta. Ala donganan natu hita tua kaari namang iut buseng. Dia kaari, dia ka bulan minggu, dia ka bulan do, dia ka tahun data dadali damang dot dainang donganan itu hanidu kita. Donganan itu hari itu kita. Dan basa-basi itu. Dia terus menyertai kita. Dia terus berserta dengan kita. Dia ada berada dengan kita karena dia telah menjadi daging. Dia telah menjadi manusia di dalam diri kita. Ido berita na uli na tajalo di bagasa sadarion. Ai maringanan di tonga-tonga tado Tuhani. Firman itu diam di antara kita. Firman itu adalah Tuhan. Dan taida sian kasat matai amang dot taminang. Alai tahilala doi mahite padongan ini dibata di bagasan nguluta. Alani damang dot dena omma. Lasni rohata di pesta Natal paduahon di Sadario. Alani posma rohata damang dot denang. Posma rohata di si. Ai maringana do ibada di tonga-tonga di guluta. Jala mahite pernyataan on. Gabe marlas ni roha mahita. Jala marpos ni roha mahita. Mamulus. Aka ari-ari. Aka minggu. Aka bulan. Do aka tahun. Si pasaton ni debatado pe. Nang tu kita. Nata pe. Dia palatikon. Didiki ngoluta na ikon adopata dobet gaduk ari, gaduk minggu, gaduk bulan, bahkan tahun dope mungkin amang dot taminang. Na ikon ikut tahunota dope akasi tahunon ima alani pandemi COVID-19 on. Alai di papos do hatta dia palatikon. Sada kenyataan, sada pernyataan. Nah di dok natu hita dia palatikot enang gabe daging do hapai enang gabe daging do Tuhani. Itu yang menyatakan bahwa kita bahwa dia telah madongani hita marbudu-budu hita marpos alani iko pos marohata damang do deinang tarlu bobi ma hira dang gok desa minggu naya teh
Tanggo besa minggunai ikon tabulus nama jalan tasalpuhon nama tahun 2021. Sada nanang sidhonon na tuhita. Molope andon amang dot tabilang buhi hita di bagasan las nirohan. Buhi hita di bagasan hai pason. Dang mahuranga kita agi autik mamulus tahun 2021 buhi tolas 2022. Omma sada kenyataan di tonga-tonga ningulutas song pos niwata naung didongani Tuhan itu kita. Dia adalah Immanuel di tonga-tonga ta. Alani lasmaruhata di nama mestahon pesta hatu tubuh ni tuhata napa duhon di tonga-tonga ni nguluta. Amin martang yang maita. Mulia tema ale Tuhan bisiala asido holong ni oham nasai totong marbudu-budu. Dohot na patoguhon disudi akal laka do pikiran nami. Dinama dalani aka ari-ari nami si ganupari. Tarlu bobi maalai Tuhan dinama las ni rohami. Na piga-piga harion nama naringoti. Nama mestahon hari hatutubum di tonga-tonga ni mulu nami si ganupari. Nah tapi alai Tuhan di bagasan aka pergumulan di ngulu kami. Ima alani sori mago pandemi COVID-19 dang nagabe moru las ni rohanami alai Tuhan. Mamais tahun ari hatuwi ala sada pernyataan napapos rohanami. Nasangod dia pe iya dopi hami. Nasangod dia pe buat ni pardalanan ni ngulu nami. Nasay donganom mudo hami. Ido alai Tuhan natarida di halas ni rohanami. Dia palatikon di nama punghami di bagas joromon nama mestahon ari hatubum dapat 2 alion. Dia kuala itu sada pernyataan naung gabe daging do hatai. Firman itu telah menjadi berserta kami. Inilah firman Tuhan hatani Tuhan itu alai Tuhan nagabe pangokuon. Paposor rohanami mengalun akka hagun. Dohot mengalun akka siapulan. Di tonga-tonga ni pardalani ngulu nami nagok akka hasusahan, nagok akka parukilon, nagok akka sitaonon. Buhi hami alai Tuhan margugo mangadu madalani ari-ari nami ganuk hari, ganuk minggu, ganuk bulan, bahkan akka martau-tahun nanaing si boluson nami, nanaing si pasaton nami masaton mutu tonga-tonga ni ngulu nami. Alani papaos marwan nami alai Tuhan. Asa unang songon akka jolma hami nasipata nahulan na marbasa-basi. Alai hodak kaya marbasa-basi nanaing si papasaton mutu tonga-tonga ni ngulu nami. Nanaing lehonom mutu hami akka haguhod dohot akka padonganyomu di tonga-tonga ni ngulu nami. Atau bos marwan nami alai Tuhan pasa tamima salutna ruas di huriam HKBP Pasar Minggu. Osora nami homa namar mudu-mudu daging do di nasida. Homa namar mudu-mudu di sudi akka keluarga di nasida kaparyanakon. Nang soni akka paropu jala homa alai Tuhan na mamasu-masu akan nanula di tanganna do akan nanula di pikiranna. Homa totong museng nama ngaleon akka hai pason ditikin nama di bagasan akka parsaiton akka ruas di hurami. Jala homa alai Tuhan na padaon akka parmaran. Asa uboy hami alai Tuhan marlas ni roa manguduti akka ulon namin nasi pasatom mutu hami. Dau hami sian akka parmaran. Tarlu bobi ma dau hami sian akka pandemi COVID-19. Atau bos marwan nami tarlu bobi ma di huriam dia palatikon dia HKBP Pasar Minggu. Duk sidung mulak par minggu nami dia palatikon alai Tuhan. Patu paon ni huriam do alai Tuhan. Ima parapotan manot tuhon di program do anggaran na neksi patu paon di tonga-tonga ni huriam di tahun 2022. Was marwan nami alai Tuhan. Na saya dong anomu ami. Na saya totong do alai Tuhan lehnomu kabisuk do hafistarat kami. Asa marhite huriamon. Lam margugu hami salu akawas di huriam. Majalo hatam na badiyeh. Jala marhite huriaon alai Tuhan. Lam gabe tarpasu-pasu mahuriamon. Nang tonga-tonga ninggulu nami manang di dia pe kami maringanan. Atau mulai tema di alai Tuhan. Om matangiang do nami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus
martangnya kami Tuhan. Amin. Tahu di timam seng mare de hita siad de nomor 530 halu ayat sada duluna laos tapasaha ma peliata. tatagnya koma piliatan nata pabungon tuado pani debata martangiang mahita ale debata amanami nadi banua gijang hodo harwan ni salhut silon leon nadingga do nasa ulibasa na maulitus upasa tami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom
Pasu-pasu mai jalaramoti. Asau parsia kami pilihanon pati bulhon rajamu di tonga-tonga ni uriam doho di portibion. Buhai marwanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banogijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajanmu say saut mga lomoni ram di balong tongon songon na di banogijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sisa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangako. Mahamu jalahmu ma pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mau bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasar ma damena tu todi munabi.